Oh, look at that dog. It looks so pequeño. Hi everyone, the word of the day is pequeño. Pequeño. This means small or little, and sometimes it refers to being young. Pequeño is masculine and pequeña is feminine. The plural form is pequeños or pequeñas. Now let's see a few examples. Tu perro es bonito y pequeño. Tu perro es bonito y pequeño. El pueblo es pequeño y muy tranquilo. El pueblo es pequeño y muy tranquilo. Yo vivo en una casa pequeña. Yo vivo en una casa pequeña. Soy la más pequeña de la familia. Soy la más pequeña de la familia. El hotel tiene cuartos pequeños. El hotel tiene cuartos pequeños. Okay, that was the word of the day. I hope you liked this video. Don't forget to subscribe and also click on the bell icon so you can get notified every time I upload a new video. Support this channel by sharing this video with your friends and by giving the thumbs up. Also, don't forget to leave me more examples down below. I always love to read your comments. Thank you for watching and I'll see you next time. Bye!